naragsak ka, Glenda. Naragsakak ta nakaadalak ti baro nga istorya. Wow! Inya day ta nga istorya. Ito nga istorya kat sakbay idi na ipas nga ni Heso Kristo. Oh! Kaya't kumot lang mo ang day ta nga istorya. Inya day ta, ibagang ganyan pangasim. Well, Carmela, bagak kang kat istorya. Sa Jai Nazaret may sa nga ili ti Galilea, ada may sa nga balasa nga agnagan iti Maria, kat ada kasingsing na nga agnagan met ti Elizabeth. Masikop ni Elizabeth no pay bakket unayan. Ni Maria kat na itulag a may asawa iti lalaki nga agnagan Jose, ang nagtaod iti kapututan ni Ari David. May sa nga aldaw inbaon ni Apo Dios ni Gabriel nga anghel. Nagpakita kini Maria kat kinunana, Kapya ko ma ti adakin ka. Agdagsak ka ta agtaang ti Apo kin ka kat naidaklan ti bendisyon na. napalalo iti panakariribok ni Maria iti insao ti anghel. Anya nga ta iti kaipapanan na daytoy. Ngem kinuna ti anghel ken kuana, Di ka agbutong Maria. Ta pinalaburan na ka ti Dios. Agsikog kanto. Ipasngay munto ti anak ti kangatuan. Pagbalinan to ni Apo Dios nga ari. Akas kini David. Akapuunan na. Iturayan nanto iti kagnanayon dagiti kapututan ni Jacob. Kat dinto agpatingga ti panag-ari na. ket kinuna ni Maria iti anghel, Kasano ang maaramid daytoy idinto amay saak a birhen. insungbat ti anghel ken ni Maria, Umaykin ka ti Espiritu Santo. Sa linungan na kanto ti panakabalin ti Dios. Dayta ti gapuna a nasantuan to ti ubing. Kat maawagan to iti anak ti Dios. Malagip mo ni kabagyam nga Elizabeth. Akon kunada alupes. Masikog nupay bakit unayon. Inem abulanen ti sikog na alalaki. Taawan ti saan nakabaalan ti Dios nga aramiden. ket kinuna ni Maria, Adtuyak nga adipan ti Apo. Maaramid ko makanyak kas insaom. ket pimanaw ti anghel. Talaga nga nabendisyonan ni Maria, ta isuna iti pinili ni Apo Dios nga mangipasngay kini Jesus. When, Carmela, nabindisyonan tayo matlang, taintad ni Apo Diyos, ni Jesus, para kanya tayo. Mariknak iti ayat ni Apo Dios. Kastamat kanya, Carmela. Iso nga masapol tayo nga ipakaamo kadagiti gagayem tayo, kan kapamilya tayo, ti ayat na para kanya tayo. Agpaiso, Glenda. Iso nga gagayem dito'y Go Kids. Akseptaran niyo ba iti ayat ni Apo Dios? Dita, biyagyo? Ti masapol nga ramidon tayo, kat mamati tayo nga ni Jesus, kat naipas nga dito'y lubong, kat natay para itibasol tayo. Tapno, makaapan tayo ijay langit, han nga ijay impyerno. Kan may kadwa, mamati tayo nga managbasol tayo, kat agdawat tayo ti pakawan, iti amin nga nairamidan tayo. Ken, akseptaran tayo ni Jesus, dito'y puspuso tayo, kas Dios ken personal nga mangisalakan. Ket, Tata, agbalin tayo nga anak ni Apo Dios. Daytoy iti Bible verse tadta nga aldaw. Luke 1:31. And behold, you will conceive in your womb and bring forth a son, and shall call his name Jesus. May sapay. Luke 1:31. And behold, you will conceive in your womb and bring forth a son, and shall call his name Jesus. May sapay ubing. Luke 1:31. And behold, you will conceive in your womb and bring forth a son, and shall call his name Jesus. Naglaing! Goodbye!
Goodbye.